Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы Саглай Белековна Куулар, Кызылдың психолог, педагог-психолог башкы. Бөгүн, Саглай Белековна, бистиң студияга келгениңер дээш, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээштиң четтиргеним илередип тур мен. Экии. Экии. Мени чалап алганыңар дээш база силерге четтиргеним илередип тур мен. Бөгүн силерни бо студияже чалап ап турарывыс дээрге сөөлгү үеде база чоннуң аразында дүвүрелде оттуруп-даа турар чадавас боор, чүге дизе социал четкилерде чаңгыс эвес мындыг видео чуруктар чоруп турар. Ол дээрге бичии назы четпээн уругларның аразында, школачыларның аразында, кыс уругларның аразында чогуштуг чошкуп турар ындыг видеолар дийин але. Оларның бирээзи ам шупту көрген боор бис, бир-ле ындыг херим иштинде бе уруглар, ол дээрге чоорту билдинип келгени болза Кызылдың школачылары деп турар эле. База бир таварылга Кызылдың база-ла хөй ниити чемненир черде, «Восторг» кафезинге уруглар стол былаашкаш чогушкан болуп турар, кыс уруглар. Кыс уругларның аразында, ылаңгыя ам бо келир үеде мындыг ие болур уругларның аразында чүге мындыг каржы-хажагай аажы-чаң тыптып турар ирги, Саглай Белековна, силер чүү деп бодаар-дыр силер? Бир дугаар талада час болуп турар. Чазын, күзүн улустуң ындыг чошкуур, алгыржыр деп турар чүвелери көвүдээр аан. Оон психологтарже баар көвүдээр аан. Ынчангаштың. Чогум бо черле ана ниитизи-биле черле турган чүве дийин але. Кажан-даа турган. Бо дээрге салгалдан салгалче шагда-ла черле турган чүве турар. Ынчалза-даа сөөлгү үеде бо мени болза дүвүредип турар айтырыг, ие кижини. Бичии чаш назы четпээн уругларның аразында, кыс уругларның аразында чүге мындыг каржы аажы-чаң тыптып көстүп турар ирги? Бир талазында интернет деп роль база ойнап турар. Ынчангаштың оон өг-бүле иштинде ол канчаар чугаалыг, кижи бүрүзү канчаар чугаалажып турары база дыка хамааржыр. Чеже-ле өг-бүле иштинде бот-боттарынче алгыржыр, бот-боттарынга багай сөстер чугаалаар дээр болза, ол ону өөреникчи бичии кижи ону ап алгаштың, даштыкы ниитилелче эккээр аан, ону өөренип алгаштың, оон ол мындыг чүвелер боор аан. Бот-боттары-биле алгыржып, бот-боттары-биле чошкуп, ынчаар эгелээр аан. Ада-иези эки шынарлыг ажы-төл-биле чугаалажып өөренир болза эки аан. Кижи минниишкиннерин-биле база ажылдап билир болза эки аан. Чеже-ле хорадап тургаштың база бир-ле чүвени кылыр, муңгарап тургаштың база бир-ле чүвени кылыр. Бодуңга багай кылбайн, өске улуска база багай кылбайн. Ам ол демги чошкуп турар өөреникчилер дээрге ындыг чүвени билбес болуп турар аан. Ада-иези өөредип болбаан, хорадап тургаштың кижи чошкуур деп, ийе, чошкуур деп чүве, чошкувас деп ынчаар өөретпээн аан. То есть азы чок болза хорадап тургаштың бот-боттарынче алгышпаш, дораан сөс-биле шиитпирлеп ап болур ол ындыг чүвелерни дээштиң ынчаар чугаалашпаан боор ада-иелер аан. Ынчангаштың бичии улустар ону алгаштың, оон бо өттүнүп турар, ийе. Ийе. Ынчаарга ам бо байдалда, бо таварылгада ам кым буруулугул деп айтырарга, ада-иези болуп турар шей-ле. Ынчаарга кыс уруглар, ийе, харын ол чошкуп турар улус-тур, ийи кижи чошкуп турар. Кыдыында туруп алган уруглар шупту эш-өөрү, үе-чергези туруп алгаштың, ол улустарны ам-даа чошкуңар, чошкуңар деп база албадап турар шей. Ам көрүңер даан, ол демги ийи уруглар чошкувас аргазы чок аан, кажан ынчаар долгандыр турупкаштың. Чошкуңар, ийе, улаштыр, улаштыр дээрге. Оон ам бирээзи иштинге боданып-даа турду, ынчан ам чошкувас болза эки эвеспе дээштиң. Оон ам улустар ынчаар чошкуңар, чошкуңар дээрге ам кошкак болбас дээштиң. Улаштыр ам чошкуур апаар аан. Элээди уруглар, элээди оолдар эң кол чүвези ол үеде чугаалажыр шей бот-боттарының аразында. Эп-чөп-биле чугаалажып аар. Ийе. Тайбың чугаа-биле чугаалажып ап болур шей-ле. Ийе. Ындыг чүвени өөредир болза эки аан. Ада-иези школага өөредир. Силер ам педагог, башкы, психолог башкы болганыңарда чүү деп бодаар силер, силерниң бодалыңар? Ам чаа ада-иелер буруулуг, мен база аңаа чөпшээрежип тур мен. Колдуунда уругнуң кижизидилгези чүгле эгеде хирезинде, чүгле өг-бүлезинден эгелээр болгай але. Ынчалза-даа өске чурттарда, чижээ, мээң номчааным-биле болза ол Нидерландыда-дыр бе, школада уругларның кижизидилгезинче дыка хөй кичээнгейни угландырып турар аан. Бистиң школалар кандыг ирги, уругларның кижизидилгезинче кайы хире кичээнгейни, бир эвес өөредилге-биле кижизидилгени алыр болза, каш хуузу уругнуң кижизидилгезинче угландырып турар ирги? Мээң бодум бодалым, та шын эвес бодап турар кижи мен, ону база эдип деп болур силер. Мээң бодум бодалым-биле колдуунда школаның башкылары кижизидилге-даа эвес, кол кезиинде уругга билиг бээринче хөй кезии күштү ынаар мөөңнеп турар эди. Ол дээрге ам саннар-биле үнүп бээр ол өөредилге берген билигниң хемчээли, деңнели дээр бе, ОГЭ, ЕГЭ дээн дижик. Ынаар дыка хөй күштү угландырып турар аан, силер ону чүү деп бодаар-дыр силер? Ам бо үеде башкылардан база дыка хөй негелделиг болуп турар аан. Албан эки шынарлыг түңнелдерни көргүзер апаар аан. Ынчангаштың башкылар база хөй үени, хөй күштү база ней үндүрер апаар аан. Кижизидилгени база школада кылып турар. Башкылар, класс башкылары, социальный педагогтар, педагог-психологтар дээштиң шупту ону кылып турар. Баш бурунгаар ажылдарны база школада чоргузуп турар. Чижээ, кандыг темаларга дээрге, каржы минниишкиннер кээрге чүнү канчаар, оон ам кажан сени бастып эгелээрге канчаар харыылаар дээштиң ындыг темаларга база болуп турар аан. Оон ада-иелер-биле база ажыл чоргузунуп турар. Чижээ, силерниң оглуңарны бастып турар болза, база силер канчаар дузалажып болур силер дээштиң. Элээди уруглар-биле, элээди оолдар-биле база ажыл чоргузунуп турар школаларда. Чогум шын хөй кезии күштү өөредилге талазынче угландырып турар. Бир эвес уруг, школачы уруг бодунуң үе-чергезинге арай бичии кыжыртыдып, базындыртып, сөглеттирип турар дижик. Ону ада-ие кижи уругнуң аажы-чаңындан канчаар билип ап болур ирги? Канчаан уруг аажы-чаңы бичии өскерлип, ындыг таварылгалар база дөмей-ле көскү баар болгай але. Кандыг боор ирги? Ийе, бир дугаар талазында өөреникчи школага барыксавайн баар ийин, авазынга: «Мен бөгүн школага барыксавайн тур мен, бажым аарып тур, авай, бажыңга бөгүн турайн бе?» — дээштиң. Чаар школага барыксавайн баар аан, уже күзели чок ында. Оон ам канчаар эскерип каап болур дээрге, рюкзак, ол сумка, ол ханчылары хирлиг азы чок болза орлупкан дээштиң, чаар бо ол талалары база көрүп болур аан, эскерип болур. Оон азы чок болза көзүлбес месталарга көктер, ындыг чүвелер база бар болуп болур. Оон аппетиди бада бээр. Ам бистиң бо интервьюну көрүп оргаш, чамдык ада-иелерге дуза-даа бооп чадавас, чамдык ада-иелер моон көргештиң база бир өскээр боданы-даа бээр чадавас. Бир эвес ындыг таварылгада ам ада-ие кижи уруу-биле канчаан чугаалажыр болза эки ирги? Ам оожум чугаалажыр, оон ам дораан чеде эвес, ындыг таварылгага таваржы берген бичии кижиге там ам школаже баргаш сайгаржыр бис дээштиң ындыг чугаалавас аан. Дораан оожум айтырар болза эки аан. Кым ынчапты, оон ол кижи ынчап турда, чүнү бодап турдуң, оглум, уруум дээштиң. Чаар айтырар болза эки аан. Оон шупту чүвени билип алгаш, шупту чүвени сайгарып алгаш, ынчан уже класс башкызынче долгап бижип, оон уже ынчаар школаже долгаар. Тайылбырлажып, сайгаржып. Ийе, тайылбырлажып, сайгаржыр. Сөөлгү үеде бо харын үе-черге улустарның аразында бот-боттарын кыжыржыр, ындыг чүвени тускай сөс-биле адап эгелээн. Буллинг дээр чорду. Буллинг. Элээди улустар аразында, школачыларның аразында буллинг дээр апарган чорду. Ынчаарга бо чүве дээрге ам черле харын база чугаалашканы ышкаш, шагдалып турган чүве дийин. Ынчалза-даа бо үеде, сөөлгү үеде көвей апарган деп чугаалап болур бе? Чүге көвей апарган ирги? Интернет тыптып бээрге, харылзажыры белен апарган, оон ам аңаа ажы-төл бот-боттарын чаар багай сөстер-биле бижижип, ону уже кибербуллинг дээр, то есть интернетке болуп турар чүвелер. Ну, база оюннардан база дыка хамааржыр аан. Черле мында арткылажып-уткулажып турар ындыг оюннар ойнаарга база өөреникчиниң угаан-медерелинче салдарлыг болуп турар. Ынчаарга кандыг ажы-төл куду көрүүшкүнге таваржып турар ирги? Кандыг улустар аңаа таваржып турар? Ол дээрге ам социал байдалының аайы-биле бе, азы чок болза даштыкы овур-хевири дээштиң, азы чамдык таварылгаларда кончуг эки өөредилгелиг кижини-даа база адааргааштың дээр бе, ынчап база болур але. Ийе. Кандыг ажы-төл ол черге таваржып турар дээрге, кым-даа таваржы бээр болур, улуг-даа кижи таваржы бээр болур. Ол буллинг, травля деп чүве. Черле ана бир-ле чүвези арнында мең бар дээштиң безин, азы чок болза бичии там семис дээштиң, узун дээштиң, чолдак дээштиң, чүү-даа дээштиң таваржы бээр болур аан, ол буллинг, травля деп чүве. Оон ам бичии уругларга харын дуза база боору чадавас, бир эвес ындыг чүвеге таваржы берген-дир. Сени үе-чергелериң, чаңгысклассчыларың ынчап арай хүнүңден куду көрүп, таварышкаш-ла ынчап сөглеп каап чоруп турар дээрге, кижи, уруг болза канчаар бодун туттунар болза эки, канчаар чаңнаар болза эки ирги? Бодунга бүзүрелдиг, дидим боор болза эки аан. Ындыг болбас болза, дораан билип кааптар аан ол. Бичии коргуп. Ийе, ындыг халдакчылар дээр улустар дораан билип кааптар аан. Бо чүве ам кортук кижи-дир ам, бо чүвени ынчаар бастып болур хевирлиг кижи-дир дээштиң, ынчаар билип кааптар аан. Оон ам албан ол халдакчы-биле оон ол буллингге дем когарап турар. Ийе, когарап турар кижи бот-боттарын тывар аан. Ынчангаштың черле албан ындыг чүве боор болзун эки аан. Бодунга бүзүрелдиг, тогбас. Ийе, бодунга бүзүрелдиг, тогбас боор болза эки. Назы-хар аайы-биле алырга, бир эвес кандыг назы-харда эң-не бо мындыг таварылгалар хөй бооп турар ирги, школачы уругларның аразындан алырга? Оолдар уругларның аразындан алырга. 11 хардан 13 харга чедир. Эң-не хөй болуп турар. Чүге ындыг ирги але? Ол дээрге элээди үе, ынчангаштың кризис дээр, чүү дээр. Именно кризис. Өске чадажы үнүп турар ындыг. Ийе, өске чад болуп турар бе? Бичии улгадып турар аразында ындыг болуп турар бе? Ийе. Баглай Белековна, улусту куду көрүп турар элээдилер-дир. Үе-чергезин куду көрүп турар ажы-төл кандыг сорулгалыг мынчаан эш-өөрүн бастып турар боор ирги але? Сорулгазы кандыг боор оларның? Ол халдакчыларга эки аан, кажан бирээ кижи ыглап, кажан бирээ кижи мынчаар ам ынчанмаңар че дээштиң, мынчаар дилеп, ийе, дилеп, ындыг бодун мынчаар өрү Бо эжинден бодун өрү салып алыксаар. Ийе, бодун өрү салып алыксаарга, ону ынчаар иштинге бүдүрүп аарга, ол чүве дыка эки болуп турар. Силер бодуңар мындыг школага тургаштың, харын бичии тургаштың мындыг чүүлге таваржып турган силер бе? Мен бодумну сактып кээримге, база-ла дөмей-ле школага тургаш кижиниң дүрзү-хевирин, дурт-сынын-даа көргештиң, чаңгысклассчылары, эш-өөрү аажок шолалаар, ол дээрге база-ла буллинг эвес бе? Шолалаар, улустуң багай талазын көргештиң, ону кээп шолалап аар дээрге аан. Дөмей-ле кижи база ындыг таварылгаларга таваржып турган дээр-ле. Силер бодуңар кандыг силер? Ийе, мен база ындыг бичии тургаштың борбак турган мен. Оон ам мээң чаңгыс классчыларым мени база ол мээң дурт-сыным дээштиң мени ынчаар одаар турган аан. Оон мен чанып кээштиң авамга: «Авай, мени ынча деди шей» дээштиң. Ынча дээримге, авам класс башкызынга долгаштың албан сайгаржыр турган аан. Ынчаар мен чогум авамдан чүү-даа чажырбас турган мен. Ынчангаштың өөреникчилерни азы ынчаар өөредир болза эки аан. Бодунуң ажы-төлүн чүнү-даа чажырбас, чугаалаар кылдыр аан. Бир дугаар чугаалаар кижи авазы азы ачазы боор кылдыр аан. Үе-чергезин куду көрүп турар улустар күштүг тала болуп турар улустар але, күштүг тала болуп турар хөй дидиңер але. Ам чүге бо мында шала багай, кээргенчиг апарган эш-өөрүнге бо кыдыында көрүп турар улустар чүге дузалашпас ирги? Азы бо улустан коргар болуп турар бе? Ийе, бир дугаар база талада коргар. Коргар болуп турар. Мени-даа ынчаар база ынчап барбайн, ийе, ынчап барбайн, куду көрүп эгелээн. Но ынчаар дузалажыксаар улустар база турар, ам албан ол буллинг деп турар да, эвээш. Кижи бодунуң үнелелин чидириптер боор аан, кажан когарап турар талада турарда. Ынчангаштың ол черни көдүрер, ол черни көдүрүп дузалажыр аан өөреникчиге. Элээди назы четпээн уруглар аразында ол буллингти шуут чок болдурар деп ындыг болур бе? Кандыг ол? Шуут чок болдуруп болур бе? Чок. Ол че албан турар, ынчангаштың ада-иези, ада-ие, кижи бүрүзү оглун, уруун өөредир болза эки аан. Психолог-биле ажылдай берген дижик, когараан тала, харын когараваан тала, күштүг-даа тала ажылдап болур шейле, ажылдай берген дижик. Кайы хире, каш сеанс херек ирги, каш катап ужурашкан соонда бо уруг бо черден уштунуп кээп, бодунга бүзүрелдиг апаар ирги? Кижи бүрүзү аңгы шиңгээдип аар, кижи бүрүзүнүң бодундан хамааржыр. Но 6 ай, чартык чыл иштинде ажылдап болур. Ол үе иштинде ол когараан талага дузалажып болур. Ынчаарга силерниң бодуңарның практикаңарда когараан тала-биле бо күштүг таланы кады ынчаар деңнеп ажылдааныңарның түңнели черле ылгалы кандыг боор ирги? Канчаар ажылдап турар силер? Ана сонуургадып. Ол күштүг тала-биле канчаар ажылдаар дээрге, ол уже бодунуң мынчаар минниишкиннери-биле ажылдаар аан, хорадап турар дээш, мынчаар. Ай, хорадай бергештиң чүнү канчаар? Хорадай бергештиң ам баргаштың бирээзи-биле алгыжыптар, чошкуптар эвес, анаа хорадай бергештиң там саазын ооруп болур, хорадай бергештиң грушаны соп болур, хорадай бергештиң стаканче алгырып болур дээштиң ындыг способтарны айтып бээр аан. Ол чүүлдерни айтып берген соонда уже ам канчаар чугаалажыр. Ол ынчаар алгышпас, чошкувас кылдыр дээштиң уже ынчаар ажылдайыл дээр. Күштүг тала-биле. Ам когарап турар тала-биле. Когарап турар тала-биле ам албан чугаалаар аан ол кижиге ындыг, сен бо черде буруулуг эвес сен дээштиң. Ол черни, ол бодалды албан-биле ынчаар чугаалаар. Школачы үезинде ындыг куду көрүүшкүнге таваржып турар уругларның каш хуузу амыдыралда анаа ниитизи-биле бо чуртталгада оон эки кылдыр үнүп кээрге, ол чүве бүгү чуртталгазында ол уругга таңмаландыр артып каап болур бе, кандыг ирги? Артып каап болур, ийе. Ол когараан тала өске улус-биле чугаалашкывайн баар, ынчаар чааскаан туруксаар, оон улаштыр ынчаар ажылдай бергештиң улус-биле чугаалажып билбес дээштиң ындыг таңмалар арттырар. Саглай Белековна, четтирдивис бистиң студияга келгештиң. Бистиң бо чугаавыс дыка хөй ада-иелерге болгаштың бичии уругларга, бо интервьюну көрүп турар уругларга-даа ажыктыг боору чадавас боор. База катап элээн үе эрткенде, каш ай эрткенде база катап ужуражыксаар кижи-дир мен силер-биле, бичии база бо темавысты уламчылап чугаалажып көөр бис аа. Четтирдим чалааныңар дээштиң, уламчылаар бис албан. Байырлыг. Байырлыг.